Kardom North East kelang arat do-an aphan sitame, pini puthot nanglitum aphan birta vanpi lahelo. Non neli kedo lake Umjigiri Range Forest under Pampara lapen Hawang labangso Pampara Beat Office alongsi do. Patu vehet, porphai kep kre-isi apor puthot kanghu agari kenep along mate thengpi kanghu lapuson agari chetong nangsi dak Pampara Beat Office staff lapen Hawang staff atum dam pen hadak raikom saiki atum chelangpet pen dam si dak kanghu agari dak bangkre kre abangphu atum aphan nepdun longledet si alangtum agari abang van longlo, lasi non dak vandet aphi kodang si keponji ma keponte ma labang ke alanglitum adai cho si dopo sitame neli abang alangtum aphan havar arat aphan abangke reporting mate isi nangvanpi abangke kanghu athengpi kevan kenep pen long pen alangtum non pen aphrang abangke neptanglote seize nangji lapen neptanglote palai lade nangji pu labangso aputhak si neli pini rat hingno sitame than ponlo, lasi kedamtang an ke penang an nep pen palai prat lason si ong sitame pini pen abangke neptanglo abangke labang gari abang seize pame pen Central Range along an kepedeji aphansi pini la pherangke chetai pini pen pachini pon. Aro jat Pampara Beat Office-ৰ ভিতৰত যে এটা ৰিজাৰ্ভ আছিলে, খাংঘাৰ বুলি, তাৰমানে গাড়ীটো ধৰি পাইছে বোলে, মানে টাইমটো কিমান টাইম, মানে ৰাতিটো মানে ধৰি পাইছে? আমি এজ ইউজুৱেল যিটো পেট্ৰলিং ডিউটি, আমি as usual patrolling ডিউটিত আহিছোঁ 8:30 বজাত। আহি পিনে তাৰপিছত আমি জংঘলত এম্বুছ কৰি আছিলোঁ। হয়। এম্বুছ কৰি নদী সিপাৰৰ পৰা আৱাজ পাইছোঁ, চাউণ্ড পাইছোঁ, গাড়ী সোমাই আছে বুলি। হয়, হয়। তাৰপিছত আমি আস্তেকৈ নামি গৈ, বেলেগ চাইডৰ পৰা নামি গৈ পিনে আমি জংঘলতে সোমাই আছিলোঁ। হয়। তাৰপিছত গাড়ী দুটা, এটা গাড়ী জংঘলতে আছিলে আৰু এটা গাড়ী আহি আছিলে আমাৰ ফালে মুভমেণ্ট। হয়। এটা গাড়ীত দুই পিচ নে তিনি পিচমান লোড আছিলে। সি পলাই গ'ল। আৰু এইটো গাড়ী পলাব লওঁতে আমি এটেক কৰিলোঁ। এটেক কৰিলোঁ মানে কি, লাখুটি দি। এই আমাৰ হাতত লাখুটি আছে, এই লাখুটি দি আমি চাইড গ্লাছ আৰু ফ্ৰণ্ট গ্লাছত এটেক কৰিছোঁ। এটেক কৰোঁতে ভাঙি গৈছে। তাৰপিছত সি বেছিকৈ কাটি দিওঁতে খালতে সোমাই গ'ল। হয়। খালত সোমাই যাওঁতে ফচি গ'ল। এইটো গাড়ী এতিয়া আমি লৈ আহিছোঁ, গাঁৱৰ মানুহে আমাক হেল্প কৰিছে। হা, তাৰপিছত এতিয়া আমি এতিয়া ৰেঞ্জ হেডকোৱাৰ্টাৰত লৈ যাম। সেই সময়ত যে গাড়ীটো দুটা পাইছেনে? অ। এটাতো পলাই গ'ল। এটাতো পলাই গ'ল। অ, এটা পলাই গ'ল আৰু এটাহে আমি পাইছোঁ। আৰু এতিয়া পোৱা গাড়ীৰ ভিতৰত কি কি পাইছে চামান? দা আছে আৰু কৰত পাইছোঁ। চামান আছে এতিয়া? আছে। দেখাবিচোন। তেওঁলোকে এইবোৰ বস্তু লৈ আহিছে। হয়। এইটো চাওক। আৰু এইটো আমাক ইয়াৰ আগতে এইটো খুলিও দেখুৱাই দে না, জেগাটো। এটেক কৰিছিলে। আমাৰ ষ্টাফ, মানে ইনফৰ্মাৰে, ষ্টাফ হয়, তেওঁক এটেক কৰিছিলে। এতিয়া চাওক, জংঘলত আমি বিনা হাথিয়াৰত এনেকা যাব লাগে। হোম গাৰ্ড থাকিও আমি একো কৰিব নোৱাৰোঁ। এই ড্ৰাইভাৰখন কেনেকে পলাইছে? তাৰপিছত আমি এইফালে মই লেফ্ট চাইডত আছিলোঁ, ড্ৰাইভাৰটো ৰাইট চাইডৰ পৰা ওলাই গুচি গ'ল, পলাই গ'ল। চাবি এৰি পিনে পলাই গ'ল, এইটো চাবি আছে গাড়ীৰ, এৰি পলাই গ'ল। আৰু এতিয়া গাড়ীখনটো ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন নম্বৰটো গম পাইছেনে? কি কয়, নাম্বাৰ প্লেট নাই। মই এতিয়া গাড়ীৰ ভিতৰৰ চেচিছ নম্বৰটো লৈছোঁ, ফটো মাৰি লৈছোঁ। মই এতিয়া ৰিপৰ্টত সেইটোৱে দিম, chassis number. To eta dak Umjigni Range under mate Pampara Beat Office do labangso angnam arlo kanghu athengpi labangso kenepdun agari do pu, lasi laso aputhak nanglitum rong arat atum sitame karjudun long pen dak kevang abang neli sitame nanglitum aphan arjupon nangkoklo, lasi nanglitum laso aputhak kopi ko-an kachinidun laso aputhak nanglitum aphan arjupon tum. Laso alam aputhak nelitum spot along tame damlo, lapen kanghu gari sitame abang dak department atum forest ingnam raikom saikhi atum chepaduk pen tove neplonglo. Lasi labangso gari sitame non abang range office along an cheponji aphan sitame, cheponji aphansi non Pampara along nangletlo. Lasi neli kipudam kangtungpo abangke, actually abangke dak staff atum aphan kedo kedam aphan hem konglong pusitame department along pen kepi-etlo seta alangli Waisong Terang ranger dak alangli abang personal use aphansi labangso gari motor sitame use rong, alanglitum staff kedo kedam aphan sitame gari motor abang kavedet pen ajoksi thengpri thengphrang abang penang an nahok longlo pusi neli abang mathadam. Laso along nanglitum kachinidun ateng pute komane dak lapu adak kejokdun mate lason alangtum kevang avarsai dokok abang, komane mana lapu dokok ta thekji ma, ma duk avedetji ma laso aputhak nanglitum chinidun ma? Isi kemanghu meme abang ke lapulo, non kedamtang an ranger pen sitame nelitum chetonglo, mate kam klem rapet longlo. Lasi aphrang kevangtang lapen ladak pen kedamtang ranger atum Bibison Tokbi akehai, Bibison Tokbi lapen Monsing Tisso lapen akehai Longkam Teron, alanglitum pen sitame nelitum penang an chingki chethan pen halaso ahut abang la-an kanghu ave. Laso a-ranger vanglo pu pen, non Waisong Terang ranger vanglo pu pen thengpi penang an kanahok asonsi nelitum thekdam long lapen over mate la kaheno akam mate thengpi kanghu abangke totally non abangsi ong pu abangsi nelitum abangke bujidam. Tangte laso abang alangli staff kevan kekom mate alangli tong keklem arpu ke pen kachiklem pangvikrang lasonsi theklongpo jat ma nanglitum abangke theklong ma? Neli kamatha dam ateng pulo mate non kachinidam mate kadokave rat thekphrong akam lo lapen alam lo. Lasi alangli abangke dak arsi nini nangdo pu pen hem kachido abangsi ke-ong. Lapen ladak staff atum aphan kam keklem nangji lapen alanglitum aphan kedo kedam nangji adim aphan setame hem konglong pu setame alangli private use kejok, ke-use ajoine pensi non kedo kedam hala staff atum anta siksak abangke do. Lalo kedamtang ani pen langdam pulo tangte non ason athak kanghu aphong aphong nelitum tame rong pen Umsrang area pusi kaiketa nelitum cherai kombomlo. Lapen non kethot setame alanglitum kedamtang ahut pen nelitum asar ranger tame nangtum aphan nangpulo nangthanlo mane the nepdunnon athengpi nangtum cherai kom nangji pu. Office tame nelitum un-an kansi nelitum rong pen jakong unpo. Selam thadam pulo tangte. Lasi non than son than la apatai apatai lo thengpi kanghu atum kekim mat kepon pacharvi bon nelitum ningve son nelitum nepdun depna ningve aku na kaprek atum nanglelepo. Lason athaksi lasi nelitum abangke isi dapting mane dodamkoklo mane alangtum dak isi staff atum penanai mate keba atum asapso pu connect do ma ave ma pu latum pen lapen isi lam matha dam meme pulo tangte non damtang setame nelitum aphansi keklem ke bang klempo ne koi ba nelitum methang rong aso aphansi nangkoiret. Lasi halaso aphan abangke without approving mane approve longle pin pensi nelitum aphan laso pu nangkoi tap abang nelitum abang ta sak chetaji. Lalo lapen dothulang non kedamtang ahut setame la nelitum a-Umsrang area pu nelitum cherai kombom. Office setame nelitum an kerong pen cherap bor-idunlo. Office setame nelitum abangke aku nelitum kerap nelitum aphansi nelitum asakoi pithrong non abangke. Lasi halaso athak abang alangtum nelitum aphan non pen puiphrang abang laso abang doubting pu abang pavedani sel angle sa. Rejat Waisong Terang ta chuning rilo.